Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama Ambo Devaris Ibrahim. Ambo akan membawakan alua pasambahan untuk membasuhan minyak mama. Minum kopi jo sarato palangkapan. Bayilah di sana, ayah bundo dukung taruh channel Ajuaris dengan cara di subscribe dan share tua melestarian adai budaya kita. Mama Ambo, sungguh pun mama nan baimbau sipaiknya sagalon nya mama, alim ulama, cerdik pandai, sulua bendang dalam nagari, pembuka masyarakat, Pak RW, Pak RT, sarato jo undangan kita yang hadir pada malam kini. Apakah buah runjangan nan Ambo sampaikan? Tiok-tiok tando lama menunjukkan, cewang di langit tando kapaneh, gabak di hulu tando kaujan. Arati nyobana kecapek kaki baringan tangan, anak muda melatiangkan ayah jo serato pinun kopi. Capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah. Menjadi buah pinta jo pinto dari Ambo. Tangan dibasuh, ayah diminum, pinun kopi dimakan. Kanda buliah pinta balaku. Sekian dulu parundangan mak.